target kokborok channel norokno lamsao hingke tini norokni bagui 24 tarik 7 March 2023 ni norokno guti tei house tei rinai abo wheelni number mane o 7 ta kaisa ni number norok wngnai norok bomo chajak abono no play khlai di ar chajakya khe play takhai di hingke chwng tabuk puila nainai je thanai o number paimani thanai 18 tarik o phaio 98/37 paimani pore naidi oro ulta kogo tarpore oro khe obo maan oro rikha kisaro minus khai rika hingke aboni pore o rikha oro 12/82 hingke tarpore kokha 72 tarpore kokha 15 hingke oro khe kokha o 3 no 8 khaikhe 1 no 1 tondigui hingke chwng o 7 ta ni tabuk thanai je sombar o to bondo wngkha hingke bondo ni bagui abo romoi manya chwng romoi manya fano chwng try khainai haifano chwng try khaiui no guti karilainai hingke thanai 7 ta ni khela wngkha de norokno ang ulo riyoano haifano tabuk chwng omo no hisab khaiui norokno swkang guti rinai norok chajak khe play khai di chajakya khe play takhai di hingkhe tarpore oro naidi 1 ba last 1 minus 5 hingke 4 naidi 4 tongo 1 minus khe 4 phaio hingke 4 ni tash o bo tongoi mano tini hisab khaikha hingkhai hingke chwng oro foot kaisa swinai abo khe house hingke 4 ni tash o tongoi mano kaisa hingkhai plus khaikhe bo 6 hingke 6 ni tash o bo tongoi mano hingkhai tabuk 81 no nailainai hingke 81 minus 1 khlaikha hingkhe 7 ni tash o bo tongoi mano hingke plus khaikhe 9 hingke 9 ni tash o bo tongoi mano hingkhe 9 oro 4 ta house wngkha chwng 4 ta house fano o bisingo guti norok chajakha hingkhe o house no play khlai mano chajakya hingkha hingkhai o bisingni guti rinai o bisingni guti no play khlai di hingkhai obono video no norokno koinai puila ni simi paithak jora norok skip khaiya karui naidi hingkhe se video no bujimanai aiangkhe bujimaya hingkhe ang tabuk tei kaisa nainai 15/81 no plus khaikha hingkhe oro wngmo 6 oro 9 hingkhe 9/6 mano 9/6 mankha hingkhe chwng 96 kaisa norok thwngai mannai tabuk namdi 96 kaisa norok thwngai mannai 96 ni ulta 69 bo thwngai mannai tarpore 96 69 tarpore 46 thwngai mannai 19 thwngai mannai oboni value jekoba 96 ni value no norok thwngdi hingkhe 96 ni value wngkha da hingkhe tarpore 41 tarpore 41
তারপরে 8টা নাম্বার দंनाय 41 1/4 1/4 1/4 1/4 okay 1/4 1/4 তারপরে 91 91 তারপরে 61 তারপরে 2 3 4 5 6 7 আসুন 8টা ও বনো নারো সাজা খানকে প্লে খাদি সাজিয়াকে প্লে थाखाय ओंखाय tabuk ang nanay orojit 4টা house মানে fourth house ni guti no nailai tabuk fourth ni task o jodi tongkha hingkhay nadi naro 47 play khaimanai 4 ni task o 47 তারপরে double fourth তারপরে double fourth play khaimanai 41 play khaimanai 43 play khaimanai 46 40 40 48 40 আর 6টা নাম্বার এখানে না আওয়ানো ফিক্স নাও সাজাকে প্লে थाखाय সাজাকে প্লে খাইদি সাজাকে প্লে खलायदि ओंखाय tabuk 6 ni task o jodi phaikha ओंखाय नाव tini sala thimani 60 তারপরে 61 63 64 তারপরে 64 62 তারপরে 67 65 আসুনা ইয়ানার সাজা খাওয়াবো ফিক্স সাজাকে প্লে খাইদি সাজায়াকে প্লে थाखाय ओंखाय fourth ni task ni poriya tabuk tai kaisa 7 আর 9 7 tai 9 ni task o 7 ni task ongkhade 7 ni task ongkhane 70 71 72 repeat 74 75 এ চান্স দङ তারপরে 76 এ চান্স দङ 78 চান্স দङ ओंखायनो नारो साजा खांखाय प्ले खालायमानो अफनो फिक्स साजायाखै प्ले थाखाय ओंखाय tabuk 9 ni task ongkhade naro thongui manai 9 ni task ongkhade 90 kaisa naro thongui manai তারপরে 98 thingui manai 98 তারপর 93 91 94 97 okay আর 6টা নাম্বার এখানে সাজা খাঙ্গে প্লে খারি সাজায়াখै প্লে थाखाय ओंखाय tabuk nong dinai weekly number je thongnai rok oino guti thongnai sukai kintu bisi hit ta thongnai di kom thongdi ang nong sanai nong sab ani guti maximum ajkal o SR o mang success wngma bango ani bagui FR o norok kom thongdi SR o kisa norok kwbang khai thongui mano ओंखाय nong tabuk rinai je weekly number ओंखाय o saptao o number ni waisa fainai ba wani fainai aboni bagui norokno faifareyakhai SR weekly number norok sajakhe play khaidi sajakhe play थाखाय
Okay, weekly number 9124 57 95 95 79 18 তারপরে 26 02 তারপরে 26 02 04 double 4 2 3 4 5 6 7 8 9 10 24 24 57 okay abono tini onongni weekly number abono fix narok sajak play khairi sajak play tari hingke tai kaisa narok 14 no kaisa booking number khai narok thangui mano o saptao nong ek sapta sirinai o saptao 14 norok ni bagui important finance chance tongo narok booking thangui mano abono booking phano hita thangdi normal khaino narok booking thangdi bisi hita thangdi hingke narok faro jodi nangya hingke SRO norok thangui mano domde example faro 5 taka SRO 10 taka khaino narok play khairi success wngnai ar jodi একদিন success wngya 2 din success wngya ekdin wngnai ba ekdin success 2 din success 3 din success ba tai 3 din success wngya phano wngui mannai hingke aboni bagui norok kom kai thangdi je ani se chaptui khe norok thangdi hingke norok 100% success wngnai hingke tai kaisa kok norok je guti thangnai rok please house rok ta thangdi je kwbang ta thangdi hingke jodi norok guti thango house thango hingke norok ni success wngmani kom wngui thanai norok ni man phano loss wngnai hingke ahimni bagui norok ma sabo hingke tini ni house wngkha de tini ni house wngkha de norok 1/6 no norok house thangdi abono fix tai kwrui tai rwya norok no tabukni tui no success wngya thong hingke only 2ta house ni nai hingke norok abono no thangdi only 1 house tei 6 house hingke 1 ani hisabe khe tini 1/4 phano finance chance tongo norok ni bagui aboni bagui 1/4 no kisa 10-20 tei asuk khai hit khairi tei bar baki normal khlai thangdi hingke abo tai kaisa norok thangna moskai thangdi thangna mosya khe ta thangdi normal guti no himmanka ba extra guti hingke norok abono thangna moskai thangdi 76 96 66 75 95 65 abo norok thangna moskai thangdi thangna mosya khe play ta khairi hingke extra guti abo norok thangna moskai thangdi thangna mosya khe ta thangdi jate fai hingke loss wngnai ajo thangna thangdi guti kintu same rok wngui tongo FC fano nangnani chance tongo faika hingke aboni bagui norok thangna mosokhe play khai thangui mano hingke naidi guti ekdom same se guti hai phano ekta 2ta guti si different aboni bagui no norok thangna wngkhe thangdi thangya hingke ta thangdi abo 13 13 13 18 43 14 83 38 41 07 24 48 82 abono tini ni fix
Tini fix norok sada kai play khai sada khai play nge tabuk gone nai khana total koita guti rok 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 30 31 32 33 35 36 37 38 39 40 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 কিন্তু nari oro 62 guti kau nang tabo clear khaisanai boi sawano gosok guti kwbangma 15 no pora 62 guti kau কিন্তু 62 guti কিন্তু 62 guti o same guti mangsi ongnai aboni bagui guti bango kokno kisa bujinati je guti kwbang hinui comment khainai rok same guti kwbang কিন্তু aboni bagui norok jodi same guti no noroi bepa guti thangka hingkhai prai 20 থেকে 30 ta guti si kanai 20 থেকে 30 ta guti norok কিন্তু abo joto khata o swiwi norok nai di 20 থেকে 30 ta guti si kanai same guti si all aboni bagui norok please guti kwbang hinui comment takhai di guti কিন্তু same norok jodi joto thangka hingkhai jodi FC nangkha hingkhai norok ni si double profit ongnai norok 5 tiya khai no play khainai le 61 guti o 5 tiya khaikha gabs phaiba nari hisab khlai nongnai 62 into 5 equal to busuk phaiba 0 3 1 310 taka phaio hingkhai jodi 310 taka jodi double triple tongo jodi 5 taka into 5 taka into 5 taka 15 taka ni 1200 hingkhe naidi tarpore single guti go nangkha hingkhai to tobo loss kwrwi 90 taka lai profit tongo naidi kok bwskang tarpore jodi 3ta jaga nangkha hingkhai no double profit 60 ta jaga nangkha hingkhai double profit abo se je guti bangui hinui comment khainai borok o calculate no kaham khe buji nadi tomoni hinkhe je target je manjakmani abono norok no marugo asuk se kok khe norok kok no bujiwi please comment khlai di norok chajak ya khai play takhai di chajak hingkhai play khamani ar jodi norok khaklai thungnai hingkhai khaklai phano thangui mano ar same no naiyawi hingkhe tini bagui asukno malaya no next video no ani video no chajak tongkha hingkhai please help khaina tongkha hingkhai video no kaisa norok share beta no rwwi video no share khai ridi.